Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче черетлӗ премьера кун ҫути курчӗ. Владимир Илюхов пьеси тӑрӑх кунта «Как Настенька чуть кикиморой не стала» юмах лартаҫҫӗ. Ну, вӑл кунӗнчен тухса каять, кунтан иртсе каять, вӑл шыраса каять вӗт-ха вӑл. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев артистсене премьерӑччен тӗплӗн хатӗрлет. Ачасем сцена ҫинчи суялӑха тӳрех туяҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен умӗнче яланах пурнӑҫри пек пулмалла. Артистсен вӗсене ӗнентерме нумай тӑрӑшмалла. Алексей Герасимовӑн ку пӗрремӗш режиссер ӗҫӗ. Актерсем юмахсенче выляма уйрӑмах юратаҫҫӗ. Кунта кулма та, юрлама-ташлама та май пур. Постановка ларма-тӑма пӗлмен Настенька пирки каласа парать. Вӑл савӑнӑҫлӑ, вӑл, мӗнле калас, хулиганла сӑнар пулса тухрӗ. Ачасем, тен, хӑйсене те курӗҫ ку сӑнарта. Мӗнлерех пулма юрамаҫҫине, енчен те ҫавӑн пек Настенька пулсассӑн, тен, Баба-Яга хӑйӗн патне вӑрмана чӑтлӑха илсе каять. Вара кикимора та туса хума пултарать. Кахал та тирпейсӗр хӗрачана Баба-Яга чӑнах та хӑйӗн патне илсе кайма тӑрать. Анчах та ӑна Алена аппӑшӗпе хӗрт-сурт ҫӑлаҫҫӗ. Кил-ҫурт хуралҫине никам та курмасть. Ҫапах та вӑл хуҫалӑхра та пулӑшать, усалсенчен те хӑтарать. Юмах епле вӗҫленнине Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе пӗлме пултаратӑр. Ӑна раштавӑн 22-мӗшӗнчен кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗччен ирхи 10 тата кӑнтӑрлахи 2 сехетре Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӑхӑтӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Игорь Зверев.